Tremendo. Conta nos tiki, boso bay tin boso tremendo evento tambe di Smart Mortgage Event dia dos. Conta nos tiki kiko esaki ta hinca den otro, ken por participa, dus tur informacion di esaki. Si, sigur, cu gusto. Wel, nos Smart Mortgage Event, eigenlijk mi kier a splica un tiki mas kiko e concepto ta. Pasobra mi ta kere hopi hende ta pensa manera kiko ke men smart, pakiko smart. Pero pa nos e ta hopi importante tambe pa yuda nos clientenan tuma decisionnan consciente, zorg pa bo por sorry, spaar unda cu bo por. Ke men ora cu bo haci un inversion grandi asina manera un cas, cu mi ta kere pa nos tur ta, ya, eigenlijk e inversion mas grandi of hopi di nos cu nos lo haci den nos bida. Ke men ora bo haci esaki ta hopi importante pa bo tuma decisionnan consciente. Wak bon kico tin, ki sistemanan bo por usa of materialnan cu ta mas eficiente, yuda bo spaar placa naturalmente na energia of tambe usa cosnan cu ta duradero y zorg pa pa bo sa bo por haci uso di bo dushi cas pa largo plazo sin cu bo ta eigenlijk pagando hopi placa pa bo por mantene esaki. Dus p'esey nos ta stimula hende pa tuma decisionnan smart y dia dos di september no solamente nos lo ofrece un tremendo pakete di hipoteca, cual naturalmente esey lo ta e highlight di e dia. Sigur cu si. Bo por haña un preaprobacion inmediato, interes sumamente atractivo, pero tambe diferente descuento di varios compania, dus tur e companianan cu lo ta presente tambe. Laga mi nombra nan un rato. Nos lo tin Berkshire Hathaway, Mister Green, Caribbean Town, Hendricks Aruba, Apex, Italo, Protec Aruba y Smart Systems, dus tur e companianan aki lo ta presente. Nan lo ta ofreciendo tremendo descuentonan na nos e hendenan cu wordo aproba pa nan hipoteca tambe. Hunto cu tambe Kooyman y Extreme Home, dus eseinan tambe lo ta forma parti di esaki. Nice, nice. E companianan aki no solamente lo ofrece diferente descuento of premio tambe, Pero nan lo ta presente pa mustra tur hende nan coleccion mas smart. Dus varios sistemanan cu nan tin cu por yuda boso tambe spaar y tambe cosnan di tecnologianan nobo. Ke men eynan tambe boso por bin haña informacion di nan wak kico tin riba mercado pa bo por traha e cas di bo soño. Sigur cu si. Tur esaki lo tuma lugar dilanti di FCCA? Si. Den e parkeerplaats of? Sí, e lo ta primordialmente den nos parkeerplaats, dus einan tur e vendersnan lo ta pará. E hendenan ku ègt bin pa nan aprobashon di nan hipoteka, eseinan sí ta lo pasa paden serka nos team di eksperto. Pero sí, tur hende por pasa ta na e parking lot di nos main office na Sabana Blanco. Hopi bon. Ken por kalifiká eigenlijk Pa ta pa haña un préstamo, un mortgage? Bon, den e kaso ei, bon dia na tur bo oyentenan. Den e kaso aki FCCA ta bin ku e oportunidat úniko dia dos di sèptèmber pa tur e personanan ku ta kla, ku ta kla pa traha kas òf ta kla pa kumpra nan kas. Dus e dia ei bo ta haña tur un oportunidat úniko pasobra manera Jessica a splika e dia ei bo ta yega ku tur bo dokumentonan. I bo ta bai haya bo preaprobashon e dia ei mes. Ke mene dia por tin un bon notisia pa bo, depende di tur loke bo, si bo ta kalifiká pa e hipoteka. Kon bo ta kalifiká? Bo por apliká dos manera. Bo por bai online, bo ta subi nos página web, dus fcca punt com, Ami ta smart, bo ta bai klik riba apliká awor, anto einana bo ta haya ful un lista di tur e rekisitonan ku nos mester. Básikamente bo ta bai a base di e tipo di hipoteka ku nos ta ofresé, dus kual ta pa kompra di kas, Trahamentu di kas i naturalmente nos por tuma bo debe over tambe si bo tene un otro kamina i naturalmente bo ta gusta e servisio di LCCA i ku e bon konsehonan ku nos ta duna ta bos ta bos ta mas ku wèlkòm. Einan bo ta duna e tipo di hipoteka despues naturalmente bo ta yena tur bo informashonnan personal huntu ku bo papelnan di senso sinku florin di mes anto si bo no ta nasi na Aruba bo mester dokumento di dies florin tambe di senso. Copia di permiso si bo no ta biba na Aruba. Dus despues nos ta bai over na e dus con prueba di ingreso ke ben salaris slip si bo ta cobra pa luna ultimo dosnan si bo ta cobra pa kinsena e ultimo seis salaris slipnan. Carta di referencia di trabou. Si bo tin bo cas na bista caba, dus e ora un taxatierapport tambe y un documento cu ta indica cuanto nan ta bende bo e propiedad. Dus probecha, bo por cumpra bo cas, bo por traha bo cas, bo por haya bo tereno. Probecha di oportunidad unico aki, nos tin un team grandi cu ta cla pa yuda bo. Y e bon ta, manera Jessica a splica tambe, ora bo yega, si bo ta pre-registra caba, dus e ora bo ta bay un tiki mas lihe, dus bo ta haya bo ta. Bai na e team ku ta atende hasi e berekening di biaha. Si bo no a registrá online, nos ta hasi el e dia ei pa bo. I mientras tanto bo por pasa na nos vendorsnan tambe i bo ta wak tur e produktonan ku nan ta ofresé. I den e kaso aki pa nos klientenan eksistente eksistente probechá pasobra boso por haya wak kiko tin eifonan drenta paden pasobra nos ta finansiá di biaha pa boso. Dus si tin cas bo pone bo no tin un cas a bista pero bo kier probecha di esaki dus mi bo bay anto bo sa bisa bisa mi kico ta e suma. Exacto, nos por haci esey tambe e dia ey. Nice. Oye bo mes, si mi tin un cas caba mi mag aplica toch tambe? Eigenlijk si no, pero siempre y cuando bo bo entrada mester carguele. E úniko kos ta por ta bo ta splika bo por hayele si bo ta kumpra tereno propiedat. Pero manera si bo tin un kas kaba lo bo no haya un tereno di dip, por ehèmpel. Oke, si bo tin un negoshi ora aki anto bo kier kumpra un kas bou di negoshi, esei por òf no por? Ta únikamente e mester ta e mester ta un persona mester ta. Wak, den nos kaso FCCA mes no ta duna hipotekanan komersial, dus na komersial. Dus pero si bo ta doño di un negoshi, e ora bo tin ku trese bo papelnan, dus bo bo jaarcijfersnan, bo deklarashon di inkomstenbelasting, anto e ora djena nos ta saka afó kiko bo bruto lo ta pa luna, anto sigur nos ta duna nos ta nos ta duna un doño di un kompania tin e chèns pa haya un kas via nos. Bo no hende tin un salario mínimo. E lo por e lo por haña un kas? Un salario mínimo e lo por haña un kas, pero e ora e tin ku bin pa nos kalkul'é, kalkulá kiko, pasobra wak e e e e kalkulashon ta wòrdu hasi a base di entrada i di edat, dus te ku bo 65 aña. Entonces e kombinashon ei ta drenta den nos sistema, entonces esei ta kalkulá un interes pa bo apart normal. Dus e djasabra wòrdu aki ta un interes di super super atraktivo. Pero normal bo ta kai den un bracket, anto enanan nos ta purba di traha ku e kliente wak kiko e por haya. Kor bon, tur hende bisa si, pero tur kas ta sky high, bèrdat, e kas eifonan ta prijsnan ta basta pika, pero no lubida hopi hende awendia, dus si nos ta papia di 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 nos famianan rubiano, hopi biaha nos ta hasi e duna e oportunidat na yu, na nieto, subrina, etcetera. Pa haya un kas un bon preis. Dus òf bo bisiña ta bisa bo sa kiko, mi ta bayendo biba afó òf mi no ke e kas ta grandi. Anto tin hopi oportunidat afó, ta buska bo tin ku busk'el. I FCCA ta ei pa yuda bo. Klaro ku si. Awor bo pone hopi hende bisa no, FCCA ta kas di pueblo. No ta asina ma, no ta asina. Bo no ta finansiá kas na tur kaminda. Eksaktamente. Dus ami por bisa, ami por papia di mi mes eksperensia pasobra mi tin. Awor ki mi tin, mi ta bai hasi sinku aña ku FCCA, promé ke esei mi ta tin binti ocho aña den mundu bankario, ke men bèrdat bo tin, bo ta mará, ta bisa, ah no, pero FCCA ta, bo, mi ta bin serka FCCA pa bin kasi pueblo. No, akor bo, FCCA tin dos parti, un parti ku ta hür i un parti ku ta hasi hipoteka. Anos den e kaso aki ta pür hipotek, ke men, i esei no ke men ku. No, nos ta traha pa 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 of pa duna hendenan ku ta den nesesidat so. Esei ta ful un departamento aparte, ta take care di esei kompletamente. Pero den e kaso aki tur hende ku ta deseá pa haya un hipoteka of ke kumpra kas, tereno, etcetera, no, nos por yuda nan por laga. Ja, eigenlijk e e great ta tambe pa tur hende komprondé ku e parti di hipoteka ta lokual ku ta pagando eigenlijk pa e parti di e kasnan sosial. Dus esei ta tur nos entradanan ta bai bek pa bisa den komunidat. Dus ya, naturalmente mas hende bin fia serka nos, mas nos por hasi tambe pa nos komunidat. Mi tin un pregunta, mi no sa kisas algun persona lo a aserka FCCA pa ku esaki kaba. E personanan ku ker kuminsa un container home, boso ta finansiá esakinan tambe òf yega na un manera ku. Wak, laga mi pone asina aki. Nos nos ta finansiá. E tipo di viviendanan ku ta wòrdu gekeurd dor di DOW. Ke men, si nan ta bin anto DOW ta bisa bo sa e ta gekeurd, e ora nos no tin problema ku esei. Pero si e no ta gekeurd, naturalmente ta bira difísil. Pero bo sa yega así kaba, dus bo pone ku ku nan ke hasi un container e bon por keur algu ku no ta wòrdu ainda. Bo sa, sorry, Sorry, sorry pa interrumpí. Fei kabes mi no mi no mi no ta kòrda ku nos a haya un kaso asina aki na trabou, pero. No, sorry pa interumpi, pues mi mes tin un container home. Alright, Dus nos a nice. pasa den full e trayecto ey. Y DOW a aproba nos nos cas. Dus si bo ta pensando esey, si, y nos ta enjoy Dus masha hopi mes. Na e momento e ora si e ta wordo aproba, dus pasobra ta mes cu bo ta aproba bo mapa, nan ta aproba bo container home, naturalmente bo ta haya financiamento. Duidelijk. Ok, Duidelijk. awesome. Duidelijk pasa así. Mi tin entendi cu tambe Virtual Reality Aruba tambe lo ta ey presente? Si, Por splica un tiki correcto. mas di esey? Si, claro. Ja, eigenlijk pa duna un tiki experiencia tambe e feeling di di futuro, nos a invita Virtual Reality Aruba pa bin cu su virtual reality glasses nan y nan ta bay duna hende experiencia mane cu nan ta canando den un cas, decorando un cas. Dus un tiki pa duna e idea di con den futuro probablemente nos lo ta cumpra of richt in nos cas nos mes. Ok, dus eigenlijk e evento ta pa hendenan cu ta interesa y tambe dus hendenan cu ta interesa pa futuro y e hendenan cu kier caba actualmente cuminsa cu nan cas, renoba of cumpra. Y cu ta cliente tambe. Nice. Si, Nice, si. hopi nice. Alright. Ok. Wel, nos por sigui papia, haci yin pregunta mas, pero e tempo ta bay laga nos tambe. Mi ta supone ora si hende kier mas sa mas, tin un manera cu nan por comunica cu bosnan? Claro cu si. Nan por sowieso bay riba nos pagina web. Dus bo por bay riba fcca.com/amitasmart y nan tin tur e informacion di e evento, con pa aplica, ki documentonan bo mester trece. Dus nos lo recomenda pa bay eynan pa mas informacion. Tambe tin un oportunidad pa tuma contacto cu nos riba WhatsApp. Dus e ora ey esey tambe por haciel un tiki mas facil pa tur hende. Ok, wel nos ta laga den Frosoman pa invita pueblo di Aruba pa e evento dia 2 di september. Ok, danki. Wel, nos ke invita tur hende ku ta pensando riba e kas di nan soño, ku ke bin djis wak kiko tin riba merkado pa bo por upgrade bo kas na un manera smart. Boso bin pasa serka nos dia 2 di september entre 2 or ku 9 or na FCCA. No perde oportunidat, probecha di esaki! Tremendo. Nice. Danki mi mas pa.